Gorjan constituency ang kang prek chamadi malong ningkan kimi katalon dun. Ingdeng pli lo Charlie ke thekari soi jang atuma phan kartu lapen karbiningkan kimi katalon asai kedeng. Grams pharu trokra trokep arakia hormu pen bang hini ka chingna. Kardon pini karbiang life prime time beer talong pen nili sang pi jirbon killing pi la pen non arjik tha beer tang ton pen. Kidam tang thang ne phai siar ni hidipi karbi new year celebration committee tumpen chipatir pisi dhorom chipupe pin pen karbiningkan kimi ketalon pon. Bangso mai long juna sing tok bi pen mai chapahem pu ponsi suna sing kro pen mai ke phalam the than pachini pon. La bangso mai long koson si hidipia hawara long obi kimiatum ke charli anat kapaprang thekji ning si kido thekji la pen ason tinanata kaching thurun thekji lam the chithan chimum padupon. Hala pulang tibu galongta lang tibu garani la pen karbi sengkan ke mi katalona jai mek deng pon. Bangso mai sarthetiron risonim so song pen chipatir pi ponsi ata ba pora long pen nok be ke kat kachibai padupon. La pen ason kaprek pathu parong roson padupon si ki hayatum araphan nok e sita me pi bajir pon. La sonok taxi la khain ko ratrok duarbaguri MAC constituency arlo dolomara long sita me dolomara kes e ro tum pen chipatir pi ponsi ningkan hini ke chok dolomara rong mar jong along si sengkan ki mi katalona jai mek deng pon lo. Bangso jai megalong anarlo apora long pen pangcheng ponsi risoi jang la pen aklimang phara tumaphan ke pathua jai mek deng pon lo. Bangso long hambi ke pathu football la pen sonsuri ka chibung la pen prejam ka pathua son padupon lo. Bangso hut lunkana malina bangke arve ke jang dura joksi niphai hinia ningre ansi lunkana malin deng pon lo. Bangso jai megalong VDC chairman Sir Koirong Phar Sunaram Singnar KCS Duar Baguria Maipu pensi lunkana malin impu pidunsi mesen pen pachun pon lo. Fransi karbiang long ra to anaphan karbiningkan ki kimi hirjume karbiang long life ahin pentami pajir lo pini dilidak dolomara Sports Association stadium adung la pena page pu art gallery along situlo acheke karbi atum ningkan kimi kaida anikan wang tami thang isiani lo ningkan kimi talon tason aksi karbi Students Association dolomara aru pentame as hongi aphoi ala tu la bangso ningkan kimi talon pon la bangso hut ala tum piningwe program pandame ala tum la pinting sumpot kecepati jai mek deng pon la pena pamuhet lidum thelong lo jak keng dongdang ke kat ke pen ke kat ke bai la pen poke phamri ke chibung la pen tathili ke ab la sonsi karbi traditional sports anatami pache thang na hukana jok uwi gimi to phan an se karbi me thang ke pathua hin ta be pache thang na suminar da pache thang na hukana jok la tu ke host pon karbi long life and me ke rubi parpilo la pen la pu dolomara thana pada Tiger FC atau semela maksud karbinikan kini ketalon jai mek nang paceton se langsung tapi pini tim yang bang football ke patua jai mek semedeng pon la sinola da tum yes songjat patuneng kini tum happy kan lapan pening bang ke lockdown ajone lapan itu kini dokok jone tum kibiji kibibe puisi dokok masini tum pening bang ke ko jurpi da dak dolom rake se tum pen pu smart men pu tum ci kan ipon kok nak masin kuma ko ipon kok lo ni tum permission da long pon permission long pon et kan sini tum peneng aku ngdeng hini aku ngdeng hini dance and traditional sport competition itum dalam la mate dorbaguri arlok ipon reason 1st February lapen ke second dance and traditional sport competition ini tum dalam mura rong marjong aklam nong sin tum bipon lo actually kene tum ek tarik ani si kibipon anarlo la ke sport ahin sini tum pangcheng pon lo karbi new year pusini tum hambi ke pathu lapen ke sarmari somar bhan rosit pachibung lapen ke football da papathu pon lo lapen ke nitum bathuli ki ap ason nitum game mane karbi traditional sport a competition nitum bipon lo Dilai pen bijoy rong pi la pen dolamara pen arjison rong phar karbianong live. Korkanthi constituency ke parlo Kurna Singnar rongalong Kurna Singnar felicitation committee hin pen patirpi ponsi kidam thang ni phai hinier ni karbiningkan kimi katalona sonsi dokmoka ahawaralong break chamadi malong karbiningkan kimi katalon padupon
Kurna Singnar Felicitation Committee hinpen Luka Charlie Henlo Khair Chok Pathe Ponsi Kurna Singnar Felicitation Committee Pusing Pondo Bangso Song Jasamet Nono Wikimeri Soi Jangatum Kacharli Hin Paprang no Teknang Ji Lapen Amina Jutang Jubat Lapen Pinding Sumpot Kait Keta Kirim Kibivet Teknang Ji Pokemang Padupondo Lapen Jasamet O Wikimeri Soi Jangatum Apan RDGP Ponsi Karbiningkan Kimi Katalona Jamek Ding Pondo Bangso Mailong Maipu Rajesh Tirang Hinpen Kachari Pona Mailong Aluhi Sar Poman Pen Luthan Bang Bidya Singh Hanse Kachitong Dunalong Rongasar Bidya Singnar SDB Mukrang Tirang Khorsing Tirang Hemairong Paratum Pendanglok Ke Ong Dungatun Chetong Dunrenti Lasondak Taxi Tekilangjun Ke Hanging Leng Arong Ningkan Gimi Katalona Mailong Aluhi Sar Poman Pen Karbianong Autonomous Council EM Raju Tisu Kachetong Dunalong DSP Barim Dhaniram Tisu AEE Badan Tisu Atum Sitame Chetong Dunrenti Tum ningkan kimi archu wer lo kulo tangte pining archu lo muning ta ko archu lo kulo tangte sonsi dammom archu pulmom dammom lo kulo tangte kibi kithi tum mangta ephan ethek dun long pen e charlie dun pen e fulo dun bo bang sonsi claim pon mompu labu sonsi mane ilitum jitu emena aningkan kimi cicini pon mompu Aciklo men cicini pon mompo army men cicini pon mompo dulu beson Halapu rongjang pong bhin terona rong chakra berong pentanglok paklongkam habikruwa rong alongta iam lunsing terona chor sangpi basa piterang pi chetong dunsi mesen pen karbiningkan kimi katalon pachun ponunti Kura singa rong ningkan kar kimi karchu sai kiteng pon ke bining la ka kimi galilo ningkan pian plengtang lo asi teams mane kinang sot bang ke ine ke ningkan kimi karchu po bang si ine ke paklang lo siname background bang ke non owe kimi son se logo charli ang se ke prang theki ma lai go so ke mang si min bang ke tum ke mang lo to future kar kuna singa rong future ka pa meje fan la so program kita kon mangke lihin pen suri latom ban kaita bidi suri tidun bomlo unan ge cirap dun bomlo cirap citudun bomlo Dong mukak pen sem singing ti Karbianong live Nitumapan ko ansi raikom sai khetum nangkiri kakhuruk dun po Nitumapan ko ansi raikom sai khetum nang inang dun po sonsi rakia hormu ke pon ke wana tumapan ko ansi raikom sai khetum kangnang ma la anso se si drugs ke pon ke wana sai ke klema tum setame nang klang tu bomla La sojok pinya da porphai truck simalom CCI Bokajan CRPF aboha thengnolong arniwang asona thak tuwar pi kiri ka khuru sai ke deng padu pom Aprang pen birta kelong make do ko jok kiri ka khuru sai setame pangching thu cheta sonsi klem ponlo Bangso hut anambar ka vei hum vegon aralong kiri ka khuru sai ke deng pona hut sabuna home pen ke thap vet home phokebrai si long pon ke thap vet asabuna home long pen gram pharut trokra trokke pa heroin long pon Bangso heroin ke wana long pinso inut lapen aru so inut aphan nep inang ponche Kachingnang check lake Nagaland state alo Dimapur district Chumukidima police station ke parlo 6 mile mekar Ponia Sopo Ashukho Artaningkan Pikebra Pho Kithirte Bahema Banke Manipur state Senapati district Layarong Lapen Nagaland state alo Dimapur district Chumukidima police station ke parlo 6 mile mekar Kalitang Salonia Tor S Shila Artaningkan Thomkebra Drop Pusi Tanthekon Kachingnang check banghinia tumta paumai nagala pen asukho bangke non hejong grams pharot trokra sirkep kepra pho a heroin pen kachingnang check baba hajarika phan rakia hormuki thon dama bang phulo pusi pachini pon Bangso kiri ka khuru ka sai ke deng hut Bokajan SDPO John Das APS ke Japon along Bokajan OC Moblik Drama C20 CRPF camp Bokajan ASCOM Rabi Gil APRG camp Bokajan Lapen police station along Raikom sai thatu chirap chitu Bokajan pen anam terang Karbianong live Nijan Karbianglong alo dongkamukam rong supialong kedo West Karbianglong Chamber of Commerce sai hemalong surihini ra inkora hinia calendar kangpu sai dengpo Dongkamukam rong supialong kedo WKA CCS sai hemalong phirangkia mai kangni
Pherangkia Mailong WKA CCMI Phu Michael Kramsa kaning Jepona tenke Karbiang longarlo nonamat nilitum kethekdam longa tenke Karbiatum behahin kilutuna bangke phaning koi ansi do chotla Lapen anso se ka paprangdun bomchia phansi nilitum setame siding pon bomlu pusi Pherangkia Mailong ning Jepon Western Benglong Bihar Bipar Kachoklem Chodama Bang Pu Bang Pietum On Bang Tai Siu Tunri Bangala Pula Adora Mud Lapen ilitum alin pusame Ahpet Bangke Alinda litum Ahpet alin Iponangji Lapen Long Nangji Lapen Adora Mud Tame Mesan Ador Long Ponangji Tasinon Along Tin Hotel pusame Along Tin Market pusame ilitum Chamber Commerce Pensi Check and then Bangke Kuit Ponpo Bihar ke klema tuma phan hormu hortar ke jor ke lang along anam ke lang dun pa meja phansi nilitum bor ipon lo lapen nilitum WKA CCA butung atum setame munit chok ke choklim kalia potsi nilitum ke klem ke dam ke chok pon pe dim an setame nang pakeng dun bom non pusi solang do kar biara do ana phan tuning ripon lo pusi WKA CC kongchon bang dhona ning tipen setame ning je pon thu tum piniani West Caribbean long Chamber of Commerce itu malong opini iklem kecok ce ba kilele ke koklang pelote ini tu manang dia pontame ang dia poni pansi chune reglo athema ini tum Chamber of Commerce tele choklim puni tum chikupe sikatu bawe social organization mate student organization tum doan custom ini tum lele chok ce diman nang dia pon pansi chune reglo Bangso hut WKACC hin pen kapaklang pon suri hinira inkoira hinia calendar setame Dongkamukam Municipal Board Ward Commissioner Jitu Terang pensi impupon West Caribbean long Chamber of Commerce asai hemlong calendar kan pu along ni liphan pini aluhi manpeng penangahang lapen mili pini angso a calendar pining 2022 ha kalendar pang kuponiglo dasya hoklo ningarong holo nilita West Caribbean Chamber of Commerce sitami nona ko kiklem kedam kemisen lapen bepar beha kiklem atuman penana kerap dolo lapen non jongjong lang dongkam kam sitami alang litu pang kirbon lo Dongkamukam pen Vicky Bay Carbiang Long Live Tante pini prime time abirta ke lapuan si kang tonik lo